الظن وغير ذلك، فإن معرفة هذه الأشياء فرض عين ويجب على المكلف طلبها وتحصيلها، وإن لم يأذن له أبواه. Terus, pelan, pelan, terus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Wa la taj'alhu multabisan alaina fanadilla. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala al-mu'allif, Al-Imam Hujjatul Islam, Al-Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini, amin. Ngajhi sampè' hatta? Hah? Jadi bayin kan? Anu, padis, ta? Nah, karo separo ini. Nah, tabâng dari ada. Iki. Saya tahu, Mas. Ya, ini kan udah jan. Mari, lah, cerita saya. Bab. Thawabul ilmi wa fadlihi fid dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man talabal ilmi kana kaffaratan lima madha." Kana kaffaratan lima madha. Wa qala bal adabu. Wa qala bal adabu. Pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man dhinèng pasèra orèng, talaba panèka lamun nyarè pasèra orèng, al-ilma dâ' ka èlmo, al-ilmu dâ' ka èlmo, kana maka bâdâ ponapa, kana maka bâdâ pasèra man, bânnè, bânnè, bânnè. Kana maka bâdâ ponapa èlmo kaffaratan panèka dhâddhi tebbhusan, dhâddhi tebbhusan lima untuk dhusa. Lima untuk dhusa madha sè ampon kalèbât ponapa dhusa. Qala adhâbu, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-adabu, dhinèng adab, ardun, panèka padâ bân bhumè. Ardun panèka padâ bân bhumè. Wal ilmu, halè dhinèng èlmo, nabatun, panèka akadhi bu-tombuwân. Wal ilmu, halè dhinèng èlmo, nabatun, panèka akadhi bu-tombuwân. Fa in lam yakun, maka lamon tadâ', al-ardu, ponapa bhumè. Fa in lam yakun, maka lamon tadâ', al-ardu, ponapa bhumè. Fa kaifa, maka panèka halè." Tarkib è attas pateppa'. Narkib kètab, ngi'rab pateppa'. Fa kaifa, maka panèka halè akadhi ponapa. Yakunu, bâdâ. Yakunu, bâdâ. Bânnè, bânnè, bânnè. Ma'na yakunu, nemmo. Nèka èkoca' kana nakis apa tam? Kana nakis. Mon kana nakis, bhuto napa'an? Khobar bân fa'il. PR lagghu' bâgiân sè ngajhi nahwu, yâ. Iyâ, rè bâgiân sè lewat warè. Kana maka yakunu. Fa kaifa yakunu, maka halè kadhi ponapa nemmo. Fa kaifa, maka halè kadhi ponapa nemmo, samarun, ponapa. Ponapa. È dimma? Nabatun. Nabatun, ponapa bânnya'-bânnya' bu-tombuwân. Wal adabu, wal adabu, bân dhinèng adab, syajaratun, panèka akadhi kaju. Syajaratun, panèka akadhi kaju. Wal ilmu, halè dhinèng èlmo, samarun, panèka akadhi buwâ. Wal ilmu, halè dhinèng èlmo, samarun, panèka akadhi buwâ. Lau lam yakun, jhâ' sakènga lamon tadâ'. Jhâ' sakènga lamon tadâ'. Syajarun, ponapa kaju, syajarun, ponapa kaju. Fa kaifa yakunu, maka panèka halè kadhi ponapa bâdâ. Samarun, ponapa atawa bâ nemmo. Samarun, ponapa buwâ. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man mata fi talabil ilmi faqad mata syahidan." Man, dhinèng pasèra orèng. Tolaba, tolaba panèka lamon matè pasèra man, fi talabil ilmi, è dhâlem nyarè èlmo, è dhâlem nyarè èlmo, faqad mata, maka ongghu-ongghu matè pasèra man, syahidan, halè matè syahid. Syahidan, halè matè syahid. Wa qala, bân adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man mata fi talabil ilmi qabla husulil maqsudi, khalaqallahu ta'ala malakan aliman yu'allimuhu ila yaumil qiyamah." Man, dhinèng pasèra orèng. Mata panèka lamon matè pasèra man, matè fi talabil ilmi, è dhâlem nyarè èlmo, qabla husulil maqsudi, È sabellumma hasèlla tojjhuwân, è sabellumma hasèlla tojjhuwân, khalaqa maka nyipta'aghi, khalaqa maka nyipta'aghi Allahu pasèra Ghustè Allah Ta'ala anyipta'aghi malakan dâ' ka malaèkat, aliman sè alèm, aliman sè alèm pasèra malak, mon bâdâ fi'il, mestè bâdâ fa'il. Pateppa', mon maca kètab, pateppa'. Mon bâdâ fi'illa, kodhu bâdâ fa'illa. Mon bâdâ isim fa'il atau isim maf'ul, ghânèka mestè bâdâ fa'illa atau bâdâ naibul fa'il. Maca kètab jhâ' la-sala. Lebbi neng sosmed, ngèdhing. Sala. Pon. Qabla husulil maqsudi, sabellum hasèlla tojjhuwân atau sè èmaksud, khalaqa maka nyipta'aghi Allahu pasèra Ghustè Allah Ta'ala, nyipta'aghi malakan dâ' ka bânnya'-bânnya' malaèkat, aliman halè, aliman sè alèm pasèra malak, yu'allimu sè ngajhâri pasèra malak, hu dâ' ka man, yu'allimu sè ngajhâri pasèra malak, hu dâ' ka man ngajhâri ila yaumil qiyamati, ila yaumil qiyamati, sampè' arè kiamat. Wa qala bân adhâbu, wa qala bân adhâbu sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man dhinèng pasèra orèng, dhinèng pasèra orèng, arada panèka lamon akarep pasèra man, akarep ayyanzura dâ' ka kodhu nèngalè pasèra man, dâ' ka kodhu nèngalè pasèra man, ila utaqa'illahi, dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng sè èpamardhika Ghustè Allah. Dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng sè èpamardhika Ghustè Allah, èpamardhika atau èpasalamet minan nari, dâri apoy naraka, minan nari, dâri apoy naraka, falyanzur, maka nèngalana pasèra sampèyan. Maka nèngalana pasèra sampèyan ilal muta'allimina, dâ' ka bânnya'-bânnya' santrè. Ilal muta'allimina, dâ' ka bânnya'-bânnya' santrè. Wa qala bân adhâbu. Wa qala bân adhâbu pasèra sallallahu alaihi wasallam, muta'allimun dhinèng santrè. Muta'allimun dhinèng santrè. Kaslanun sè sengka. Kaslanun sè sengka'an atau sè sengka padâ. Pasèra santrè, afdalu panèka lebbi utama. Afdalu panèka lebbi utama pasèra muta'allim, lebbi utama indallahi mongghu Ghustè Allah. Indallahi mongghu Ghustè Allah, lebbi utama min alfi abidin, katèmbhâng dâri 1000 ahli ibadah. Katèmbhâng dâri 1000 orèng ahli ibadah. Wa qala bân adhâbu sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qiwamul alimi, qiwamul alimi dhinèng tèyanga, qiwamul alami. Qiwamul alami dhinèng tèyanga alam. Dhinèng tèyanga alam bil ilmi panèka kalabân èlmo. bil alimi, ya Allah. Qiwamul alami, dhinèng tèyangnga alam, bil alimi panèka kalabân orèng alèm. Bil alimi panèka kalabân orèng alèm. Wa qala, bân adhâbu, sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man," dhinèng pasèra orèng, "khadama," panèka lamun ngabulâ, panèka lamun ngabulâ pasèra man, ngabulâ aliman dâ' ka orèng alèm, aliman dâ' ka orèng alèm, ngabulâ sab'ata ayyamin, è dâlem masa pèttong arè, è dâlem masa pèttong arè, faqad khadama, maka ongghu-ongghu ngabulâ. Faqad khadama, maka ongghu-ongghu ngabulâ. Allahu, pasèra Ghustè Allah, sab'ata alafin, è dâlem masa 7000 taon. Sab'ata alafi sanatin, è dâlem masa 7000 taon. Wa a'ta, bân aparèng pasèra Ghustè Allah. Wa a'ta, bân aparèng, hu, dâ' ka man, Allahu, pasèra Ghustè Allah Ta'ala, bikulli yaumin, kalabân sabbhân-sabbhân saarè, bikulli yaumin, kalabân sabbhân-sabbhân saarè, aparèng sawaba alfi syahidin, dâ' ka ghânjhârânna 1000 orèng matè syahid, dâ' ka ghânjhârânna 1000 orèng matè syahid. Ya, siapa? Tabâng ghân saarè, ghân saarè, ghân saarè. Jadi ada, Pak. Ghân arè Sabtu, Minggu la, ngecek, ghân. Jadi, karena Jumat libur kan, andi' makna, andi' waktu banyak untuk nambah. Soalnya sabar. Pon, alanjutaghi sè bâri'. Bahas tentang ghânjhârânna èlmo bân kaotama'anna èlmo neng dhunnya akhèrat. Samangkèn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, qala sallallahu alaihi wasallam, "Man talabal ilmi kana kaffaratan liman madha." Orèng sè nyarè èlmo, maka èlmona bhâkal dhâddhi tebbhusan dâ' ka dhusa-dhusa sè ampon kalèbât. Mon sampèyan andi' dhusa, maka dhusana sabâb sampèyan ngajhi, toju' samangkèn, ngèdingngaghi èlmo, jhâ' sampè' nolès, maka sampèyan sabâb nyarè èlmo, dhusana èsapora bi' Ghustè Allah. Dhusa-dhusa sè ampon kalèbât èhapus bi' Ghustè Allah. Èsapora. Mangkana ka kalebbiyanna èlmo, ghânjhârânna èlmo, kaotama'anna èlmo. Jhâ' sampè' nolès, jhâ' sampè' maca, ghân ngèdingngaghi, toju', nèka pon dhusana sampèyan la èsapora bi' Ghustè Allah. Dhusana pon la èhapus. Paham? Bârâmpa bânnya' dhusana sampèyan sè èhapus samangkèn nèka? Ghi' ollè ghânjhârânna ajhâlân. Ghi' ollè ghânjhârânna pasa. Ghi' ollè ghânjhârânna maca kètab. Pas kalèyaghi tong parsèttongnga. Ghi' ollè maca bismillah. Bismillah ayatun min ayatil Qur'an. Maca sèttong huruf, neng arè biyasa ollè sèttong. Neng bulân pasa ètèkel sampè' 10. Èbâca neng solat. Mon bâgi rèng alèm, èbâca neng solat ollè 100.000. 100.000 ghânjhârân. Bayangkan, kalè bi' sampèyan. Satu tindakan èkel 10 karena bulân pasa mungkin. Sanapa dhusa sè ampon èhapus bi' Ghustè Allah sabâb sampèyan nyarè èlmo. Jadi, jangan merasa sampèyan tadâ' dhi-bâdhina ngèdingngaghi èlmo nèka. Walaupun sè streaming sakalè, lèbât HP sakalè. Paham? Kan ta' lessa ta' neggu' HP karo kèng la mècè', sret. Facebook abi sujud, nyongngo' streaming, ma'na di roma. Kan nyaman kèya? Padâ, padâ ollè ghânjhârân kèya. Ghânjhârânna padâ bân sè toju' enga' mangkèn nèka. Dhusana èsapora bi' Ghustè Allah sabâb kaotamana èlmo. Mon ana'an sè nyarè èlmo, maka rèng towana noro' èsapora kèya. Paham? Dengan tidak sadar, rèng towana sampèyan rèn-sarènan è compo'on, sampèyan nyarè èlmo, dhusana rèng seppona èsapora sabâb ollè ghânjhârânna dhâri na' potona sè nyarè èlmo. Nèka kaotamana èlmo. Pon. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Al-adabu ardun wal ilmu nabatun. Fa in lam yakun al-ardu, fa kaifa yakunu nabatun? Wal adabu syajaratun wal ilmu samaratun. Law lam yakun syajarun, fa kaifa yakunu samarun?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Adab nèka padâna bân bhumè, sedangkan èlmo padâna bân bu-tombuwân. Fa in lam yakun al-ardu, jhâ' sakènga tadâ' bhumè, maka bâ' bisa'a bu-tombuwân nèka tombu. Wal adabu syajarun, wal ilmu samarun." Adab nèka bagaikan kaju, sedangkan èlmo nèka bagaikan buwâna kaju. Jhâ' sakènga tadâ' kaju, bâ' bisa'a abuwâ, ta' kèra bisa. Pon. Jadi, adab bân èlmo nèka kodhu abhâreng. Paham? Sampèyan ngajhi, asakola, mon ta' sopan ka ghuruna, ta' ta'dhim ka ghuruna, ta' atoro' oca' ka ghuruna, bâ' mungkinna ngollè èlmo? Ta' mungkin. Malarat. Mon Iqmal upama, Iqmal la santrè. Santrè nakal lagi upama, nakal mangkèn bânnè sè anu, nakal. Ghi' ta' sopan, nakal ghi' ta' sopan. Maso' abâ-ghârâbâ ka kantong. Bâjâna maca kètab, Iqmal maènan HP kadhibi'. Bâ' maso' èlmo? Jelas ta' maso'. Maka Sayyidina Umar nèka adhâbu, "Ta'addabu tsumma ta'allamu." Ajhâr èlmo adab kaadâ', pas praktèkaghi adab kaadâ', pas ajhâr èlmo. Paham? Bu, ta' tao, Tad. Jhâ' bâri' èjellassaghi èlmo kaadâ' bâru adab. Bânnè saka'dinto. Adab nèka kan praktek. Adab itu adalah praktek. Sè terro apraktek kodhu bâdâ èlmona. Mangkana carana dâ' remma, maso' ghâllu ka kellas, maso' ghâllu ka langghâr, neng-enneng è adâ'na ghuru, ngadhep pasopan pateppa', pas bi' ghuruna èajhâri. Cong, mon lèbât è adâ'na orèng, aghâlânon, nondhu'. Ngèdhing? Mon neng-enneng è adâ'na ghuruna, toju' pasèpa', kèdhingngaghi ngadhep kaadâ' sè angar-calèngar. Carana nyarè èlmo, enga' rèya carana, Cong. Lah, kemudian si santri tadi mempraktekkan apa sè èajhâri bi' ghuruna. Adab itu adalah praktek. Sebelum ada praktek, kodhu onèng èlmona kaadâ'. Betapa banyak lonte, betapa banyak sondel sè cè' sopanna ketika bâdâ rèng lakè' maso' ka dâlem dunia gelap, ka dâlem bar. Dâ' remma contona? "Monggo, Mas, ngèrèng, Mas, maso'." Sè binè' lonte sondella ghun atho'-katho' atang-kotang. Obu'na semmèr, raddhin. Nèka sopan mongghu manossa. Tapè sopanna ta' ngangghuy èlmo adab, adab dâri Pangèran. Secara manossa kan sopan. Gimana? Secara manossa kan sopan, cè'. "Monggo, Mas, ngèrèng, Mas." Apa sè èkalako è dâlem mon la maso'? Iyâ juwa, adâ' polè. Ghi. Ghi adâ' polè, pèkkèr sampèyan la dâpa' nèka. Pon. Ini adab sè ta' èbhârengngè bi' èlmo syariat. Adab sè ta' berlandasan adab Rasulullah. Mangkana sebelum praktek nèka èkalako, maka kodhu tao carana èlmona. Paham? Kodhu tao èlmona kaadâ'. Maka beradablah sesuai dengan adab Rasulullah. Èajhâri mon ta' khobat ghi' kènè', èajhâri Akhlaq lil Banin, èajhâri Minhajul Muta'allim. Mè' lè tao carana ngadhep ka manossa, bân tao carana ngadhep ka Ghustè Allah. Ghustè Allah. Yang kan Sayyidina Umar nèka ta'addabu, ajhâr èlmo adab. Bânnè beradablah. Ajhâr èlmo adab kaadâ', baru praktek adab, kemudian sè nomer tello', ajhâr èlmo. Paham? Paham? Yes. Maka satu yang harus ditanamkan di hati para santrè nèka, pertama, adab apa teppa'. Dâremma carana beradab sè teppa', nyarè èlmona kaadâ'. Dâremma Rasulullah mon beradab kadhi napa? Bu-dhâbuwân bân orèng kadhi napa? Mon ngadhep ka sè seppowan kadhi napa? Mon ngadhep ka bawahan kadhi napa? Mangkana, ghulâ mellè buku adab, èbâghi ka tang alè'. Bâca, Lè', samènggu pahatam. Kèng tang alè' dhân jalân teman. Nga' nèka. Mè' lè tao Rasulullah ngadhep orèng nga' nèka, mon bu-dhâbuwân rèng seppona nga' nèka, mon tata carana malampa nga' napa. Ma' lè tao. Pertama, karena kita onèng maca kètab konèng, bherri' buku ghâllu sè bisa ghâmpang ècerna. Paham? Bâdâ Syama'il nèka mèra, Syama'il Muhammadiyah. Kehidupan Rasulullah, mè' lè bâca. Ghulâ dhibi' marè maca, nga' nèka. Paham? Karena dalam rumah itu harus ada bacaan, ada buku, minimal buku-buku keislaman. Paham? Bânnè minimal, paling penting itu. Jhâ' paghâressang, roma mon tadâ' kètab, mon tadâ' bukuna, padâna bân roma tadâ' lampuna. Petteng, paham? Essèna orèng budhu kabbhi, paham? È roma mon tadâ' Qur'anna, è langghârrâ tadâ' sè maca Qur'an, è kamarra tadâ' sè maca Qur'an. Petteng. Ta' jembhâr kèna. Ghi, èjhellengngaghi orèng la gem-dragem. Jhâ' la tadâ' sè abhâjângnga, tadâ' sè maca Qur'an, tadâ' sè maca kètab. Petteng. Paham? Pon. Maka, bi' Rasulullah, adab nèka diibaratkan dengan bumi. Mon tadâ' bumi, ta' kèra bâdâ bu-tombu. Ghulâ nèka termasuk orèng sè semangat untuk belajar adab bân ngajhâr adab. Satu bukti, congo', pondhuk lè-pellè kassa' kan bâdâ labâng biru. Pondhuk binè' kassa' bâdâ tolèsan. Satu tolèsanna ghulâ kassa'. Adab itu bagaikan bujâ. Pernah maca sampèyan? Mesti mon sè lèbât pernah maca. Pernah. Kassa' tolèsanna ghulâ. Mulai dâri 2014, 2015 sampè' mangkèn, kita terhapus. Alhamdulillah. Itu adalah warisan saya. Kecuali ngèlè hapus bi' sampèyan. Kèng ètèngal ghi' pagghun cekka'. Arapa? Karena ta'addabu tsumma ta'allamu. Sayyidina Umar adhâbu nganèka. Paham? Bagaimana caranya beradab ketika tidak tahu ilmunya? Bagaimana caranya menghormat ketika sampean tidak tahu tentang cara penghormatan? Paham? Bi' tang ghuru soro pasopan ka rèng towa. Kèng bi' tang ghuru ta' èajhâri cara sopan. Bu, sopan sampèyan ka rèng towa? Ta' sopan. Iyâ, coba sopan can dhibi'. Tak-sentak, iyâ, biyasa. Iyâ, biyasa lah. Biyasa. Iyâ, biyasa. È roma ta' kodhungan, kadhâng ta' kaosa, nyanggep biyasa. Padahal bi' Pangèran èsoro jhâ' bukka'. Sè è dhâlem roma, kowa maksoddhâ mon è dhâlem roma ta' padhâng ka orèng. Mon è lowar padhâng ka orèng, matana orèng ngatèla'. Jhâ' papaddhâng, èlarang bi' Pangèran. Mon sampèyan pasa, kadhinggâlân ta' apasa saarè arassa dhusa, padâ makè mokka' aurat. Paham? Nyeddhing nèka bi' Pangèran lakè' binè', nyeddhing nèka èancam maso' naraka jahannam. Apan polè? Èbukka' bhâr-bhâr, madinnatul fitnah. Paham? Jangan merasa ghulâ jhubâ', Tad. Orèng ta' kèra nafsu. Bânnè nafsuna sè dhâddhi ellat. Ellat laranganna Pangèran, karena napa? Karena matertarik, mon sè towa, sè tertarik towa kèya, sè ngodâ ngodâ kèya, sè na'-kana' na'-kana' kèya. Paham? Nah, nèka carana. Dhâddhi lebbi patako'an Ghustè Allah katèmbhâng manossa. Mon karo ghulâ aghighir, ghulâ ngoca', ghulâ karo manossa. Paham? Ghulâ karo manossa coma bisa maènga'. Ancamna Ghustè Allah lebbi berrâ'. Paham? Mon sampèyan la biyasa ngètèngngaghi parkara sè èsyarè'ataghi bi' Ghustè Allah, nèka dhâddhi kabiyasaan sampè' towa. Coba realitanya, coba realitanya tèngalè bi' sampèyan. Orèng-orèng na'-kana' santrè sè la molè dhâri pondhugghâ, biyasa dâpa' karo man ta' akodhungan. Biyasa ta' notop aurat. Biyasa ta' notop apa sè èlarang Ghustè Allah. Arapa? Dhâri pondhugghâ la kala biyasa mokka'an aurat. Paham? Mangkana dâpa' ka maromana sampèyan biyasa. Arassa enga' ta' dhusa rowa. Paham? Sè mon ghi' kènè' ta' biyasa kalabân èpaketat ngajhâlinè syarè'at, terros sampè' towa kana. Paham? Padahal seorang santri adalah contoh. Penilaian masyarakat nèka bâdâ è santrè. Santri itu menjadi sorotan di masyarakat. Duh, jhâ' makè marè tugas. Can marè tugas ya, gua. Pagghun mokka' aurat ya, ta' dung-kodung rèya. Pagghun bhântana orèng rèya, pagghun aghighiran ka orèng rèya, pagghun ngarendhâghi orèng rèya. Santrè. Apan polè koca' ustad, bu nyaè. Paham? Pon. Tekan bârâ nyalabâr. Arapa? Karena ghulâ cè' pegghel ka orèng-orèng sè lebbi mementingkan ajhâr. Beradablah kaadâ'. Èngghi onèng, ghulâ onèng ka hadis. Jhâ' ghulâ ngajhi dhâri 2005 sampè' nèka dua ribu sanapa? Saghâmè. Ngajhi padâ onèng. Sè ngoca' nèka kabânnya'an orèng-orèng budhu. Orèng-orèng sè ta' asakola, ro. Paham? Oh, makè la anu, Cong, jhâ' makè ta' nya-bânnya' èlmo sè bâdâ angghuy. Jhâ' makè ta' bit-abit mondhuk mon adhâbâ ta' ghenna, tèngkana ta' ghenna. Nèka kan bânnya' sè ngoca' orèng-orèng sè budhu kabânnya'an orèng-orèng ta' la sakola rowa sè nganèka. Dhâddhi, hadis Rasulullah, dhâbuna Sayyidina Umar dibuat tameng untuk membenarkan kesalahan dirinya. Paham? Jhâ' nganèka. Kan, ya, tadi. Jhâ' nganèka, paham? Jadi, kebodohan itu, napa hadis Rasulullah, dhâbuna Sayyidina Umar, jhâ' ghâbây tamèng untuk menutupi kebodohan. Pon. Pon. Jadi, adab bân èlmo nèka kodhu abhâreng. Adab nèka mon dhâbuna sabâgiyân ulama padâ bân bujâ. Sedangkan èlmo padâ bân rotè. Rotè mon bânnya'an bujâna, accèn. Accèn. Mon bânnya'an teppongnga, mon bânnya'an teppongnga, cèya. Dhâddhi adab bân èlmo kodhu abhâreng ma'lè lemma' ketika adhâ'âr. Adab bân èlmo, adab, tèngka, akhlak bân èlmo nèka kodhu abhâreng ma'lè. Paham? Santrè mon terro bhâghussa èjhelling bi' masyarakat, mon terro kala' manfaatta, kapènterranna kodhu èbhâreng kalabân adab. Paham? Bârâmpa bânnya' santrè, orèng-orèng kalowaran pondhughân ta' èarghâi bi' orèng-orèng. Arapa? Karna ngandhâllaghi kapènterran tok. Dhing la ngandhâllaghi kapènterran tok apa? Kakè budhu engko' marè mondhuk polowan taon. Kakè tao apa, tao bâlâng ngèndhu. Ika mon langat maka adâ' pènter. Ta' maka adâ', ta' ma' abhâreng antara adab bân èlmo. Adab bân èlmo nèka kodhu abhâreng. Wis. Pon. Jadi, mon è ka'dinto, adab nèka padâna bân tana, mon tadâ' tana, ta' kèra bâdâ bu-tombuwân. Adab nèka padâna bân kaju, man. Adab nèka padâna bân kaju, mon tadâ' kaju, ta' kèra abuwâ. Paham? Pon. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man mata fi talabil ilmi faqad mata syahidan." Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orèng sè matè è dhâlem parjhâlânan nyarè èlmo, maka orèng nèka matè è dhâlem kabâdâ'ân matè syahid. Syahid. Betapa gampangnya, kèna. Ghânjhârân èpapadâ bân ghânjhârânna orèng matè syahid. Padahal sampèyan ta' nyambi peddhâng, ta' nyambi todhi', ta' alabân moso. Ghun alabân napa sèttong? Alabân ngantok, alabân panas, alabân sengka, alabân kanca. Kancana dem-salendheman, kanyengkaè kèya, alabân nèka sampèyan. Paham? Èjhâk ka sakola ngantok, tèdung. Kètabbhâ soro sambi ka romana, patoro' tatangghâ. Salaghi gratis. Ya. Sènga' lagghu sambi molè ka romana, ma'naè ka romana, ghi. Bânnè ètikana santrè mendingan nèka kètab ro patoro' nèka. Bânnè tèngkana santrè. Paham? Bâdâna sampèyan èbiaya kèng mè' lè ongghu-ongghu bi' ghuna. Bâdâna sampèyan èpagratis kètab mè' lè ghu-ongghu. Paham? Paham? Ternyata sampèyan èpatoro' kètabbhâ tatangghâ, berarti nèka penghinaan ka ghuruna. Paham? Yes. Ghu jhâ' sampè' nganèka. Pon. Ghânjhârânna orèng sè matè è dhâlem parjhâlânan nyarè èlmo, conto upama, naudzubillah. Ikmal. Ikmal. Mangkat dâri romana. Dâri dâjâ. Dâpa' kon Pa' Mael. Dâpa' kon Pa' Mael. Tatembung ka pato', jâ. Kari tengnga jhâlân èpato', jâ. Èpato'. Tengnga jhâlân èpato'. Set, ongghu Ikmal kono la narè', la ngasem-lem, pèng, kodi dâjâ. La ta' ngartè polisi tidur, la ta' ngartè la ka polisi manjeng. Kan pato' jâ polisi manjeng, ya. Cemprot, biyor, nganto' ka bâbâ. Ghâgghâr ka attas ghentèng, ka attas ghentèng ghi' ghâgghâr ka bâbâ. Matè, Ikmal. Enggak. Mata syahidan. Matè syahid. Matè syahid. Walaupun alantaran sebab orèng jhâlân umum, jhâlân umum èpato', kan dengghi nyamana. Jhâlânna masyarakat èpato'. Mon bânnè orèng dengghi ta' kèra mato'. Pon. Ikmal matè, singkat cerita Ikmal matè, maka Ikmal nèka mata syahidan, matè dalam keadaan syahid. Padahal ghi' ta' ollè ka èlmona, ghun ollè ngebbhut dong. Nangès rèng towana, nangès kèng karna ya nèser. Sakenga mon onèng ka èlmona, ya enten jhâ' Rasulullah nèka adhâbu, orèng sè matè nyarè èlmo, matè, perbanyak nyarè èlmo, matè syahid. Oh, ya wis lah, syahid. Syahid napa? Syahid fil akhirah. Artèna wajib èpandi, wajib èbhâjângè, wajib syahid fid dunya wal akhirah, ta' wajib èkobhur, ta' wajib èpandi'i, ta' wajib èbhâjângè. Contona orèng matè aperrang, nyambi peddhâng, aperrang, abhilâ aghâma Ghustè Allah, pas matè. Nèka ta' wajib èkafanè, ta' wajib èpendhem, ta' wajib èpandi'i, ta' wajib èbhâjângè, langsung kobhurraghi bân kalambhina. Paham? Nèka syahid fid dunya wal akhirah. Tetapi mon syahid fil akhirah, bhunten. Matè kè' tabu', èsèhèr bi' orèng. Matana ècolek bi' orèng, sèhèr, aleddhu upama. Matè ngalahèrraghi, matè kè' tabu'. Matè èkennèng patè bi' orèng, mata syahid. Syahidan. Pon. Matè acarong ta? Bu' matè syahid ta? Ta' matè. Mata alal kufri. Paham? Wis. Pon, bhunten ta' matè. Ta' syahid. Pon, ngghi? Wa qala man mata fi talabil ilmi. Èkèngè mal. Dhâbu-dhâbu Rasulullah nèka bânnya'. "Man mata fi talabil ilmi faqad mata syahidan." Orèng mon matè è dhâlem parjhâlânan nyarè èlmo, è bâkto nyarè èlmo, upama parappa'na toju' nganèka pas matè, kè' tabu' aleng-oleng, upama sapa, upama pas matè, mata syahidan. Wa qala man mata fi talabil ilmi qabla husulil maqsud, khalaqallahu ta'ala malakan aliman yu'allimuhu ila yaumil qiyamah. Orèng sè matè È dâlem parjhâlânan nuntut èlmo, sabellumma èkaollè èlmona, pas matè. Maka seketika itu Allah Ta'ala ngutus malaèkat sè alèm, malaèkat sè bâdâ malaèkat budhu ta' enten alèm kabbhi. Pon. Dhâddhi Allah Ta'ala ngutus malaèkat sè alèm untuk ngajhâri orèng sè nyarè èlmo jiyâ. Paham? Conto, Zaka mangkat dâri lao'. Bâ'â rajâ ngarè' bâri'in, sret, ojhân, mangkat rajâ, makè la pajungan ta' bâdhi. Pas Zaka, èlo'na kassa' èghâlâdhâng, tapalèsèt, pas èlanyo' bâ'â. Nyangket ro anu, bâ'suna bâ'â. Nyangket è kassa'. Kan matè sabellumma ollè èlmo. Maka seketika itu Allah Ta'ala ngutus malaèkat sè alèm untuk ngajhâri Zaka, ngajhâri ghellâ' sampè' arè kiamat. Alèm ta' alèm Zaka? Alèm, jhâ' malaèkat sè ngajhâri. Yâ, dinah kok bunuh diri. Lah, ta' ollè, ta' ollè. Nèngalè carana ta' ollè. Mon matè dhibi' maksoddhâ. Lah, karep Ghustè Allah takdir matè èlanyo' bâ'â, umpama. Nah, nèka paham, ghi? Mon jhâ' kabâtèr. Jhâ' kabâtèr sampèyan è dâlem nyarè, jhâ' kabâtèr biaya, jhâ' kabâtèr napa. Tako' ta' abinè, tako'. Abinè pondhuk, tako' ta' abinè. Jhâ' kabâtèr bânnya' sè nembhâng sampèyan. Paham? Ongghuwân, buktèyaghi. Pon. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon nyarè èlmo pas matè, maka èkèrèm malaèkat untuk ngajhâr sampè' bilâ? Sampè' arè kiamat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man arada an yanzura ila utaqa'illahi minan nar, falyanzur ilal muta'allimin." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu. Kadhi napa dhâbuna? Mon sampèyan, tadi kadâ'. Mon sampèyan terro, jhâ' nyender, kadâ'. Mon sampèyan terro nèngalana orèng sè èpamerdhika dâri apoy naraka, èpasalamet dâri apoy naraka, maka tèngalè orèng-orèng sè ngajhi. Paham? Dhâbuna Rasulullah nèka, "Mon bâ'na terro ngatèla orèng-orèng sè èpasalamet dâri apoy naraka, jhelling santrè. Jhelling na'-kana' pondhuk, jhelling na'-kana' orèng sè asakola madrasah, jhelling na'-kana' PAUD sajârâ abâta sajâ. Ajuwa orèng sè èpamerdhika, èpasalamet dâri apoy naraka." Nèka dhâbuna Rasulullah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah adhâbu, kadhi napa dhâbuna, "Muta'allimun kaslanun afdalu indallah min alfi abidin." Santrè sè sengkang, enga' Ikmal lè contona. Conto. Santrè sè sengkang nèka ghi' lebbi utama mongghu Ghustè Allah katèmbhâng 1000 orèng ahli ibadah. Paham? Nèka ghânjhârânna orèng andi' èlmo, parappa'na nyarè èlmo ngantoghâ nèng Badrus. Parappa'na nyarè èlmo tèdhungan nèng Badrus, upama. Badrus ghi' lebbi utama katèmbhâng ahli ibadah 1000 orèng. Paham? Nèka mongghu Ghustè Allah. Iyâ, mon jhâ' manossa asakola tèdhung rè, iyâ ta? Jhâ' ajhâr, ajhâr cèt-pècèddhân lèbât HP. Ajhâr apa? Fisika, biologi. Iyâ, adâ' ghi' anu nèka, ghi' katètèran, ghi' tinggalan jhâu-jhâu langngè' bândel-bândel, ghi' pennengngan Badrus. Paham, ghi? Cè', nèka andi' dhuli lè tolès è attas lemari, porajâ rè. "Muta'allimun kaslanun afdalu indallah min alfi abidin." Ayo, ghi' lebbi utamaan engko' katèmbhâng orèng sè adâ' nèka ghi, iyâ. Iyâ, engko' sengka, dina lagu engko' masengka. Bânnè ngajhi carana nèka palèng mabâna, palèng mabâna derajat, ghi. Artèna na'-kana' santrè pondhughân sè ta' pernaan, sè sengka mangkat mondhuk, sè sengka parappa'na ngajhi, jhâ' dhâr-sandhârân, sengka dhâr-sandhârân parappa'na ngajhi, ajâ ghi' lebbi utama katèmbhâng orèng sè ahli ibadah, 1000 orèng ghi. Lem-malem èyangghuy jâgâ malem abhâjâng, sèyang èyangghuy apasa, nangès malolo, nangès terros, ceramah malolo. Nèka ghi' moljâ'ân santrè. Ghi' moljâ'ân santrè sè sengka. Paham? Tapè jhâ' ghâbây dalil bi' sampèyan nèka. Ghâbây penyemangat, ghâbây motivasi. Yâ, enjâ', jhâ' rèng ko' marè ngajhi ka terros nanti nongko' lagghu' dhing la bâliyân pondhuk ko' malampar sampè' 20 arè. Dhing la maso'an dhing tangghâ ibi' sampè' 50. Dinah mè' tao ke, jhâ' engko' ghi' pagghun lebbi utama katèmbhâng sè apasa'an è lowar. Enjâ', jhâ' nga' nèka. Memang lebih utama, tapi tidak untuk dipamerkan. Nèka ghâbây prinsip abâ' ma'lè semangat ngaji. Nah, nèka paham terros? Oh, jhâ' sakènga sampèyan orèng berakal, cerdas, nèka tolès ghâbây status Facebook, TikTok, ètolès neng kètabbhâ, ètolès neng bukuna mèlè, èjhelling bi' tang ana' jhâ' budiyân, ètolès neng kertas, mèlè èjhelling bi' tang ana', èbâca jhâ' budiyân. Dhâddhi tang ana' sè mokka' kètab, mokka' buku, bâri' percintaan essèna. Berarti kasemangatan nyarè èlmo. Ghulâ serrèng, alhamdulillah. Ghulâ nèka termasuk orèng sè lako menggasak-gasak lemari neng seppo sè dâri kaca nèka, sè kètab, èbâca kabbhi. Bâ' kèng èsal-sal bânnè èbâca, terro nyongnga essèna. Jhâ' tao nèng maca lambâ'. Agigir malolo. Gigir. Ghilâ lakona neng seppo, biyasa seppo. Gigir malolo. Essèna bânnya', bânnya' motivasi-motivasi èlmo. Motivasi-motivasi, ma'lè ta' sengka sè ajhârâ, ma'lè semangat sè ngajhârâ, ma'lè semangat sè ngajhâr abâta, ma'lè semangat sè ngajhâr na'-kana' bhâjâng. Karna bâdâ essè motivasi. Motivasi nèka padâna bân bensin sè membuat seseorang, sè membuat sepeda, motor, mobil akan melaju cepat sebab bâdâna bensin. Padâ. Manossa nèka kadhâng kahabisan semangat. Maka harus èberri' bensin sè aropa motivasi. Paham? Bânnè motivasi engko' lan, "Ghuru tugas sè ghântheng, na'. Kok semangat sataon nanti?" Bânnè nèka. Paham? Ghântheng nèka bânnya', kèng ghun sampèyan polana ta' pernah raddhin nèka bânnya', kèng ghun polana sampèyan ta' toman nèngalè. Coba apolong bhender raddhin, samènggu bhâi. Lesso tobu. Paham? Paham? Mangkana, mon terro ta' tobu, kala' bâdâ nèng akhèra, nèka ta' adâ' bâdâ. Ta' adâ' bâdâ, ta' nobu ghi' pira. Paham? Arapa? Ana' è kala' bâdâna. Nèka mon è kala' bâdâna. Paham ghi? Padâna bân bensin, manossa nèka kadhâng kahabisan semangat, maka kodhu bâdâ motivasi sè membuat semangat. Pon. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, orèng santrè sè sengka'an nèka ghi' lebbi utama katèmbhâng orèng ahli ibadah sè jumlana 1000. Badrus, oh, wah, engko' rèya, engko' banget itu, oh. Dinah engko' ta' tarawih dhâggi'. Arapa engko' ngajhi ghi' lebbi utama engko' bân bânnè nga' nèka carana. Paham? Ghânèka ghâbây prinsip, bânnè untuk ghâbây kabanggaan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Qiwamul alami bil alimi." Alam nèka bisa bertegak, bisa ta' kiamat, bisa ta' èghulung bi' Pangèran, sabâb ghi' bâdâ orèng alim. Carana nyebbhut èlmo dâ' remma bâri', ulama nèka sè. Sèngghâ ngangka' pamimpin ketika pamimpin budhu ètanyaè, maka hokom sè èbâghi hokom salah. Maka jhâ' sampè' sampèyan jhâ' dhâddhi orèng budhu. Wa' lam, jhâ' dhâddhi orèng budhu bâ'na. Wa' lam, jhâ' dhâddhi orèng goblok sampèyan. Paham? Wa' lam, jhâ' sampè' dhâddhi orèng tolol sampèyan. Paham? Oke. Dhâddhi, asabâb bâdâna orèng alèm, maka alam nèka ghi' ta' èpakiamat. Mautul alim, mautul alam. Matèna orèng alèm nèka matèna alam. Artèna, ketika tadâ' rèng alèmma, la èkobâsaè bi' orèng du-budhu kabbhi, nèka pon kiamat para' la. Pon. Maksoddhâ, kan? Tadâ' santrè. Bânnè santrè nèka orèng sè ngajhi kètab sè èssèna syarè'atta Ghustè Allah. Allah. Bânnè ghun polana neng tempat, bânnè ghun polana neng madrasah è pondhuk. Makè ghâr-langghâr, ro' taman, nèka padâ. Sampèyan kor pernah ngajhi kètab, berarti sampèyan santrè. Santrè. Paham? Tadâ' carètana mantan santrè. Iyâ, sèngko' ollè pakalowar dâri pondhuk, tar bânnè santrè ghulâ. Santrè. Sampèyan pagghun santrè. Kèng ghun pertanyaanna sampèyan, èakoè santrè bi' ghuruna bhunten. Yâ, nèka karo. Paham? Pon. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man khadama aliman sab'ata ayyamin faqad khadamallah, faqad khadamallaha." Allah napa Allah nang sampèyan? Allah. Beri maf'ul, jhâ' beri fa'il. Faqad khadamallaha ta'ala 7000 sanatin. Wa a'tahu Allahu ta'ala bi kulli yaumin sawaba alfi syahidin. Jadi lagi. Sè nyandher neng-neng pateppa'. Pon. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu. Kadhi napa dhâbuna Rasulullah? Orèng tètènè kadhâ'. Mon ngajhi nèka tètènè ka ghuruna, jhâ' jhelling ka bâbâ. Tètènè. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orèng sè ngabdi, sè nolongè kaparlowanna orèng alèm salama pèttong arè, maka orèng nèka ongghu-ongghu ngabdi dâ' ka Ghustè Allah salama 7000 taon. Setiap saarèna, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngabdi saarè bhâi, berarti ghânjhârânna bi' Ghustè Allah èberri' ghânjhârân sawaba alfi syahidin. È dâlem rè saarèna èberri' ghânjhârân, ghânjhârânna 1000 orèng sè matè syahid. Paham? Conto, ghulâ, bânnè ghulâ la. Conto, Badrus. Nèka morèdda Ikmal ghâllu. Ikmal, pon. Ikmal ghuruna Badrus. Ikmal terro abinèya. Mantanna arè Ahad. Lho. Dâri arè Sabto sampè' Ahad, Badrus entar. Entar nolongè nyello' aèng, mongghâ panggung, nyembelli sapè, 2 arè. Maka Badrus ghânjhârânna setiap saarè nèka èberri' ghânjhârân 1000 orèng matè syahid. Mon 2 arè, berarti ghânjhârânna orèng matè syahid 2000 èbâghi ka Badrus. Paham? Paham? Nèka ghun ngabdi ka orèng andi' èlmo. Paham? Pon, runtutanna nga' nèka. Orèng mon ngabdi ka orèng andi' èlmo, maka orèng nèka ongghu-ongghu ngabdi dâ' ka Ghustè Allah. Paham? Dhâddhi, sampèyan ketika nyarè èlmo, berarti padâna bân ngabdi dâ' ka Ghustè Allah. Nyebbhârraghi èlmo berarti padâna bân nolongè ghuruna. Ketika nolongè ghuruna, padâ bân nolongè Ghustè Allah. Nèka runtutanna. Mangkana khidmah terbaik dari seorang santri adalah menyebarkan ilmu sè èkaollè dâri ghuruna. Paham? Nèka hikmah terbaik dari seorang santri. Arapa? Sebab èlmo jâ èsebbhâr, orèng-orèng awam pas onèng ka syarè'atta Ghustè Allah. Paham? Mon sampèyan ghun ngabdi tok, secara zahir nolongè nèka, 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 ghi' ta' patè utama, ghi' nomer dua. Paham? Sapa? Pèra? Polè. Ila, ajhâr èlmo nahu. Èpadâlem. Èlmo nahu pas ngartè. Onèng maca kètab, pas èsebbhârraghi lagghu' du malem. Nèka termasuk khidmah sampèyan sè palèng utama. Paham? Katèmbhâng khidmah-khidmah sè laèn. Dhâddhi mon ajhâr èlmo pas ngartè, sebbhâr sabudhiyân, ngèdhing. Wis. Pon. Saya ulang lagi. "Man khadama aliman sab'ata ayyamin, faqad khadamallaha ta'ala sab'ata alafi sanatin." Orèng sè akhidmah dâ' ka orèng alèm selama pèttong arè, maka dâlem masa pèttong arè jiyâ anilai khidmah dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala selama 7000 taon. Setiap saarèna èberri' ghânjhârân kalabân ghânjhârânna orèng matè syahid 1000. Paham? Wis. Qala, adhâbu Abu Bakrin, pasèra Abu Bakar, "Inna Iblis, saongghuna Iblis, qaimun panèka manjheng." Qaimun panèka manjheng pasèra Iblis, amamaka è adâ'na sampèyan. Wan nafsa, bân saongghuna nafsu, roh, roh, roh bhâi. Wan nafsa, bân saongghuna roh, an yaminika, manjheng è adâ'na, è kananna sampèyan. È kananna sampèyan. Wal hawa, bân hawa nafsu, hawa nafsu an yasarika, neng-enneng è kèrina sampèyan. Wad dunya, bân saongghuna dhunnya, neng-enneng khalfaka, è budina sampèyan. Wal a'dha'a, bân bhâdhân, saongghuna bhâdhân, an hawalaika, bâdâ neng nga'-tengnga'anna. An hawalaika, bâdâ neng nga'-tengnga'anna sampèyan. Wal Jabbar, bân saongghuna Ghustè Allah sè Maha Perkasa, fauqaka, panèka neng-enneng è attassa sampèyan. Fa Iblisu, maka dhinèng Iblis. Fa Iblisu, maka dhinèng Iblis. Yad'u, panèka ngajhâk pasèra Iblis, ka, dâ' ka sampèyan. Ngajhâk ilal ma'siyati, dâ' ka maksiat. Ilal ma'siyati, dâ' ka alanggar atoranna Allah. Ilal ma'siyati, dâ' ka alanggar atoranna Ghustè Allah. Wal hawa, bân dhinèng hawa nafsu. Yad'u, panèka ngajhâk pasèra hawa nafsu, ka, dâ' ka sampèyan, ila syahawati, dâ' ka sakabbhiyânna katerrowan jhubâ', dâ' ka sakabbhiyânna pangaterro jhubâ'. Otabâ ila syahawati, dâ' ka bânnya'-bânnya' pangaterro jhubâ', padâ. Ila syahawati, dâ' ka bânnya'-bânnya' pangaterro jhubâ'. Wad dunya, bân dhinèng dhunnya. Tad'u, panèka ngajhâk pasèra dhunnya, ka, dâ' ka sampèyan. Ila ikhtiyariha, dâ' ka mèlè dhunnya. Ila ikhtiyariha, dâ' ka mèlè dhunnya, alal akhirati, makala. Ala nèka ma'nana makala. Alal akhirati, makala attas akhèrat. Makala attas akhèrat. Wal a'dha'u, bân dhinèng anggota bhâdhân, tad'u, ngajhâk. Pasèra a'dha', ka, dâ' ka sampèyan, ngajhâk ilal ma'siyati, dâ' ka maksiat. Wal Jabbaru, bân dhinèng Ghustè Allah sè Maha Perkasa, yad'u, panèka ngajhâk pasèra Ghustè Allah. Wal Jabbaru, bân dhinèng Ghustè Allah, yad'u, panèka ngajhâk pasèra Ghustè Allah, ilal jannati, dâ' ka sowarghâ. Ilal jannati, dâ' ka sowarghâ, wal maghfirati, bân pangapora. Wa la yu'lamu, bân ta' èkaonèngè. Wa la yu'lamu, bân ta' èkaonèngè, makru haula'i, ponapa tipu dayana Iblis. Makrullahi, ya Allah. Wa la yu'lamu, ta' èkaonèngè, makru haula'i, ponapa tipu dayana Iblis. Wa la yu'manu, bân ta' bisa èamannaghi. Wa la yu'manu, bân ta' bisa èamanaghi, min syarriha, ponapa, naibul fa'il, ponapa min syarriha, dhâri kajhubâ'na iblis. Ponapa dhâri kajhubâ'na iblis? Wa la yutawassalu, bân ta' èpadâpa'. Wa la yutawassalu, bân ta' èpadâpa'. Ilal maghfirati, ponapa dâ' ka pangapora. Wal jannati, bân sowarghâ, ta' èpadâpa' illa bil ilmi, kecuali sabâb èlmo. Illa bil ilmi, kecuali sabâb èlmo. Allahumma, dhu Ghustè Allah, urzuq, urzuq, moghâ-moghâ aparènga rejhekkè pasèra ajunan. Moghâ-moghâ aparènga rejhekkè pasèra ajunan, na dâ' ka bhâdhân kaulâ. Aparèng rejhekkè al-ilma, dâ' ka èlmo. Al-muntaji, sè nyalamettaghi ponapa èlmo. Sè nyalamettaghi ponapa èlmo, nyalamettaghi min waswasati haula, dhâri tipu dayana ka'dhissa' iblis. Dhâri tipu dayana ka'dhissa' iblis. Wal wusula, bân nyo'on rejhekkè. Al-wusula, dâ' ka dâpa', dâ' ka dâpa' ilal jannati, menuju sowarghâ, menuju sowarghâ, wal maghfirati, bân pangapora. Innaka, saongghuna ajunan, innaka, saongghuna ajunan, anta, teggessa ajunan, panèka dhinèng padâ. Panèka dhinèng ajunan Al-Jawwadu, panèka dzat sè maha lambâ'. Panèka dzat sè maha lambâ'. Al-Karimu, tor dzat sè maha molja. Al-Karimu, tor dzat sè maha molja. Pon. Qala Abu Bakr, qala Abu Bakrin As-Siddiq. Abu Bakar, sahabat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq nèka adhâbu, "Inna Iblisa qa'imun amamaka." Dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, "Iblis jiyâ neng-enneng è adâ'na sampèyan. Iblis ghânèka neng-enneng è adâ'na sampèyan, wan nafsa an yaminika, sedangkan errohna sampèyan neng è kananna." Sedangkan hawa nafsona neng-enneng è kacèrra. Sedangkan dhunnya neng-enneng è budina sampèyan. Wal a'dha, anggota bhâdhânna neng-enneng è nga'-tengnga'anna. Wal jabbara fauqaka, Ghustè Allah neng-enneng è attassa sampèyan. Wa iblisu yad'uka ilal ma'siyati. Iblis neng-enneng è adâ'. Iblis nèka ngajhâk sampèyan dâ' ka ma'siyat. Ma'siyat nèka napa? Ngelanggar aturanna Ghustè Allah. Wal hawa yad'uka ila syahawat. Hawa nafsu sè bâdâ è kiri ngajhâk ngalakonè parkara-parkara sè parkara kanyamanan sè melanggar aturanna Ghustè Allah, sè èlarang bi' Ghustè Allah. Paham? Syahwat nèka pangaterro jhubâ'. Bi' syahwat èajhâk, "Mayu zaka, mayu entar ka rèng binè' dissa, mon-temmon marè." Ah, nèka nyamana syahwat sè ngajhâk. Paham? "Wad dunya tad'uka ilal ikhtiyar, ila ikhtiyariha 'alal akhirah." Dhunnya sè bâdâ è budina sampèyan ngajhâk, "Pèlè engko' yâ, kompollaghi dhunnya pabânnya', tompo' saèngghâ ta' buwâ' romana." Mobil pabânnya' saèngghâ orèng-orèng ta'jub kabbhi. Nga' nèka dhunnya. Makala akhèrat, dâ. Paham? "Wal a'dha'u tad'uka ilal ma'siyah." Sapanèka jhughân bhâdhân-bhâdhânna sampèyan nèka ngajhâk ka kajhubâ'ân kèya. Pon. "Wal jabbaru yad'uka ilal jannati wal maghfirah." Dhâddhi bâdâ tello' sè ngajhâk ma'siyat. Sapa sè ngajhâk ma'siyat? Napso, hawa napso, erroh, bhâdhânna sampèyan. Nèka ngajhâk jhubâ' kabbhi, ngajhâk ma'siyat kabbhi. Sedangkan Ghustè Allah ngajhâk maso' ka sowarghâ bân ngajhâk sopajâ èberri' sapora. Sapora. "Wa la yu'lamu makru haula, wa la yu'manu min syarriha, wa la yutawassalu ilal jannati wal maghfirah." La, sakabbhiyânna rèya, sakabbhiyânna nèka tipu dayana sètan. Mara bahayana sètan nèka ta' bisa èkaonèngè kecuali ngangghuy èlmo. Pangaporana Pangèran, sowarghâna Pangèran, nèka ta' bisa digapai kecuali ngangghuy èlmo. Jadi, semuanya ngangghuy èlmo. Allahummarzuqna al-ilma. Ya Allah, moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan kabbhi nèka èberri' arejhekkè sareng ajunan aropa èlmo. Sè ka'dimma èlmo ghellâ' nyalamettaghi dhâri tipu dayana sètan. Ya Allah, paonèngaghi carana maca kètab. Paonèngaghi nahu, ma'lè bisa maca ka kètab, ma'lè bisa nè'mat ibadah, ma'lè bisa ngamal ka èlmo, ma'lè bisa ollè saporana ajunan. Semuanya nèka ta' bisa èkaonèngè, ta' bisa digapai kecuali kalabân èlmo. Tanpa bâdâna èlmo, sampèyan ta' onèng nèka tipu dayana sètan, nèka syahwat sè ngajhâk, nèka dhunnya sè ngajhâk, nèka Ghustè Allah sè ngajhâk, ta' kèra kaonèngè. Parmènta'an kaulâ bân sampèyan mènta èlmo sè bisa nyalamettaghi, karna Ghustè Allah nèka Dzat sè maha lambâ' tor maha molja. Wa an Yahya ibni Mu'adz. Allah ta'ala a'lam bissawab. Al-Fatihah. Doa, doa. Allahumma afini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. Allahumma afini fi basari. La ilaha illa anta. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati.